kasu. Tämä onkin siellä jauksessa, että paljon rahaa koko ajan. Ja kun me näemme, että on suurte korporatsioonit ja koko se politiikka ja kaikki muuta. Perästä, me ei jatka mitäänkin sinne otsimaan. Kaikki, kes tahavat, tulevat itse. Hyvä työ, maskipäivä, maskipalli. Hyppäättäkää, me just olemme siellä vastuun. Tässä on taskus peitetty yksi maski. Mulla on. Tapaa sitä rahaa. Mul on mask. Aga kui tahate teha anti, siis peate maski välja. Toome näitama, mis selle maski riiva. Ei, täna veel ei pea. Risti peab peale punasega tõmbama. Ja risti peale. Näiteks te võite teha augud sisse. Ei, meil oleks mikroskoopi vaja, kui palju. Aga kui keegi ei liiguta, siis sa seal sees oleks. See ongi. Ja muidugi. See on meil siin. Arusaadavalt. See pisik on iga aval. Ja ma arvan, et... Kuule, täna pole vaja, sest meil pole loosungeid, meil pole suuri lippe, ma tean täpselt, kuidas asja organiseerida, et meid ei saaks kinni. Mäletad, ükskord tuli see, kes see välismaal, megafon on igaks juhus kaasas, aga ükskord tuli see eestlane, oota, mis ta estab, tuli siia, kui meil on suur kinni kleebitud ja me tegime protesti ja siis ta hakkas õiendama politseinikega, aga ma oskasin nad ka siis ära rääkida. Ja nad läksid rahulikud ära, sest Estam hakkas neil tohutult vastu politseile. Aga noh, pole ju võte kakenda politseile. Ei, ma ei ole kunagi nendega rakenda. Lähme natuke jalutame siit teemale. Ei, me lähme kohe varsti sinna. Kuule, sa juba kardad, et siin võetakse filmi peale. Ei karda. Ei, me kohe varsti sinna näitusele. Ja seal saame rohkem rääkida oma vahel. Eks ole? Väga tore. Ei muidugi, ma annan selles info. Ma ei jõudnud, ma ei ole selle öösel nägin seda üleskutset ja ma ei ole jõudnud selle rühtimisele. Eesmärk on loomulikult selles, et nagu sakslased seal täna YouTube'i panid, et meid ei hakataks allutama absoluutselt kõigele vaktsineerimisele ja nii edasi, nii edasi. Kaks aastat tagasi sellel eesmärkil lõite erakonna. Ei. Loomulikult mitte, aga minu kogemused on näidanud, et näidanud seda ühte asja, et... Seega jälgib, väga hea, et on näidanud seda, et alati tuleb midagi väga ohtlikku, alati, kus on vaja sekkuda. Ja me oleme tõesti ainukestena alati sekkuda. Ma ikkagi tahaks sinna otsast peale jõuda, et mis ei siis selle erakonna loomise eesmärgul? Kõigepealt me tegime muide gruppi, kes tahab kuulata. Hea küll, ma annan info, tulge lähemale. Eks ole? Tulge palun lähemale. Jah. Jah. Kes tuleb seal? Politsein. Juba tuleb kuulgi. Jah, väga hea. Nii et meid aetakse niikuinii kuskine sinna. Aga me oleme veel natuke aega siin, eks ole? Miks siin keskele ei tohi olla? Ei, no muidugi, kaks meetrit, olemegi kaks meetrit, jõlme kaks meetrit. Jaa, ei muidugi, ma olen ka politseid. Jaa, väga tore, kaks meetrit, räägime oma vahel juttu. Ei, meil lihtsalt oligi see küsimus, et kas teine olete sees, kui kas üle Facebooki kutsus üles siin neid maski mitte vandmist? Me räägime oma juttu. Aga arusaadavalt? Jaa, arusaadavalt. Ja ma tahtsin just inimestele siin igasugust infot teha. Aga see põhimõtteliselt see sama asi ongi praegu see, mis üleskutse kell 2 tulla siis siia ja arutada neid maskide kandmise või mõtte kandmise. Ei, no me arutame kõike, mis puudutab. Me oleme kunsti inimesed siin. Me arutame absoluutselt kõiki asju, mis siin Eestimaa toimub. Ja minu oma raamatud, mina on kirjanik ja mida siin. No kõike. Ega ma ei tunnud, et keela on. Jaa, aru saadavad. Väga tore. Väga tore. Ja me hoiame siin seda distantsi. Mis on postitust vaja, et politsei tuleks välja? Me ei ole kunagi nagu lugenud, et ega me ikka nagu hindame seda olukorda, et kas on vaja. Jaa, jaa, ei, mul on väga hea, ma tänan, muide, ma alati tänan politseid. Lippud vist iga päev käes olla kõige. Et see linnavalitsus oli kunagi väga hirmus. Tiiu tundi, kes seal oli, see oli väga hirmus, aga politseiga, te olete väga kenad alati olnud ja kui ma olen midagi valesti teinud, no mingit üritust asja, see ei ole mingi üritus siin, et üritust asja siis on alati aidanud. Elistatud mulle ja väga kena, nii et suur tänu teile, ausalt, see ei ole mingi pugemine, aga ma olen tõesti tänulik, sest midagi pole kunagi juhtunud. Meie eesmärk ei olegi ju teid kunagi siin keelata, pigem ikkagi aidata asi korralikult läbi viia, aga siis...
ja siis ka politsei sai aru, et ta oli juhuslikult kohale tulnud, eks ole, ja, et mitte meie, ta ei olnud meie liigegi, eks ole, ja, ja kõik sai aru, nii et väga, väga meeldib. Ütelge teistele ka edasi, et mulle meeldib Eesti politseil. Tõsiselt, tõsiselt, ja alati üritused saanud, kui me oleme teinud mingit loosungitega, suurte lippidega, alati kõik oleme saanud ja nii edasi. Ja. Tähed, kui midagi korraldate, siis saate teada. Ah, loomulikult. Ega ju ma näin. Sinna luba peab olema sama, on ju. Noh, ta isegi on, ühesküljest on ta luba, noh, seal on need ruuporid ja asjad, eks ole. Ja, siis tekib ja. Nagu nõuded juba, aga teine asja on lihtsalt see teavitamine, et, et on teada, et selline asi toimub, kui võibolla keegi planeerib samasse kohta, mingid teie oponendid üritavad tulla siia suurema kambaga. Eks ole. Ja, ja peksa anda. Ei, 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 alati loodam teile. Mitte nagu peksa. Ei, ma tegin nalja. Aga kui on kaks vastateeri osata, siis on mingid konfliktid on juba sisse programmeeritud, siis võibolla tuleb nagu vaadata. Ei, ei, inimesed on väga toredad. Välja arvatud linna valitsus ja sinna ma enam kunagi ei võta ühendust ega mitte midagi. Ja, mitte kunagi. See, siis olid Savisaar. Jälle otsime kuskult, siis me saame teada ja siis on tükka... Isegi nagu... kui me mõne inimesega räägime, siis ka... Kui teile mingi ikkagi nii, tahate mingit meelt avaldama teha ikkagi... Ei, ei, mingi suurema, siis siin ei ole mingi meele avaldamine praegu, jaa. Sellepärast ei ole suuri lippe, ei ole loosungeid, nagu ei ole midagi, jaa. Kui me kuskult jälle korjama selle teadmise üles, et kuskil mingisugune kogunemine toimub, siis kui teadmise, nad palan varjavad... Isegi... Varjavad midagi, tahavad ei, teha, ei, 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 aga me teatame siis ka, kui on väga pisikene. No ikka. Olgu, aga siis ma kirjutan juurde, et väga pisike, eks ole, et siis te teate ka. Te ei oska otsida meid. Ja me panna umbes, palju te kokku tuleb. Ja umbes. Ja meil on ka see, et näiteks ühe-kahe inimese meeleavaldusega palun väga, tulge tehke, et selle ühtes teale on tulnud, me teame. Aa, selge, selge, väga hea. Nüüd ma olen ka tarvinud. Ma ei tea nüüd seda asja. Ma ei ole nagu ohus, et me nüüd arvame, et teha kõdagi olla ohus. Keegi ligi 900. Sõna on vaba. Sõna on vaba. Miks ma ei mõelnud? Jaa, aga kas me lähme sinna alla näiteks? Seal nüüd enam ei tule vist kedagi. Võibolla lähme sinna, kus see apteek on. Lähme sinna. Pihla hakkas sadama, lähme sinna alla. Seal on ikka parem rääkida. Eks ole, siis politsei ei saa. Aga mul on Ivan Korvisega ta on eestlane. Ei, ma saan aru, jah. Olgu, las ma teen, ma teen ilma näata. Ja, pani maali. Ja, aga tähtis on... Ma mõtlen seda, et kus toimub sinna kohal. Eesti sõjad, selle grubu ja. Ja keelt saab alati õppida. Ja sõlt moostub seda uksi. Eta teid ei ole muidugi. Absoluutselt. Mina olen läinud ja võtlusin sõna maale ja räägin. Tähti. Peagud kõik. Ja tarvitsi kohtudega. Väga meeldiv, väga tore. Ja ma just rääkisin praegu inimesele, et u nas уже тысяч, очень много пришли, et väga tore, väga tore. Sunnuma kätte. Ja väga hea. Väga hea. Tere, Miina. Arnold. Arnold. Väga tore. Ja, et üks inimene, et siis võib tõlkida, ja. 1600 inimesi. 1600! Eesti vabaks! 1600 juba! Eesti vabaks! See on uskumatu, kuidas meil inimesi on hakanud tulema, sest me ei tee kunagi kõik, kes on. Kui me midagi ütleme, siis me teeme, sest milleks läheb, eks ole, valetada, siis see kõik on petukauk, mingi simulaatum, nagu filosoof räägib, see on lihtsalt näivus, et rääkida sulle auku pähe, eks ole, aga meie ei ole vaja kellelegi auku pähe rääkida, kes tahab, muide, hoidu meile ka, et kes tahab, tuleb raamatuid, ma olen olnud tükka aega kirjanik, eks ole, ja seal on mõned raamatud, mis on kohe otseselt poliitikud, mitte otseselt, aga näidatud, kuidas see toimub seal kõik, eks ole. Märka mind oli viimane, oli näiteks Trumpis. Võite lugeda, naerati surnud seda. Aga seda raamatud ei lastud eliti, kus nad läbi. Nad ei teadnud, et Trump võib kaotada oma koha. Nad ei teadnud tol ajal. See oli seal kauplustes ja... Aga see Biden nüüd küll parem ei ole. Ei, ta on juba ütelnud, et ta teist moodi kui Trump. Paljusid tähtsaid asju. Ma olen kursis seda seda. Oi, väga tore. Väga tore, kuidas ta siit läbi tuli. Ja, aga tulge rohkem, me ei saa ühiselt rääkida. Tulge palun kõik siia alla. Ma organiseerin, et me oleme kõik siin ühiselt.
räägin kuskilt. Ei, siin natuke varem nad käisid, tulid lihtsalt läbi, aga ma ei hakanud täna üritust panema kirja, sellepärast, et võtsin väikselt lippu. Seda me ei näinud, siin on ruup oli igaks juhus. Nüüd tuleb 1000 inimest, aga ma teadsin ette, et ei tule nii palju, sest see oli väga kiiresti. Väga kiiresti me tegime selle asja. Aga me tegime täna sellepärast, et esitage nüüd nii palju küsimusi, kui te vähegi saate. Polšetuse tšiil uže ja väga palju. Inimestele meeldib see, et noh, trump on ka kõikide, mis kõri auguni juba, eks ole, oma valedega ja kõikide muud asjadega, eks ole. Nii et ühesõnaga meil on vaja inimesi, keda saaks usaldada siin natuke ja kus ta ütleme, et ta teeb seda. Et ta vastutab. Ja võitlesin teistele ka muidu. Võitlesin, et kui nad mujal tulevad välja, siis nad võivad ütleda Eesti kodanike erakond. Vastutab kõigest. Vastutab. Jah, absoluutselt. Keegi teine ei pea vastutama ega pead pakkule panema. Kes teeb, see vastutab. Ja ongi võitlus. Aga ma tean täpselt, keegi kirjutas. Keegi kirjutas ka seal seda, et mul on kogemus, et ma tunnen neid läbi ja lõhki kõiki, kes seal on üleval. Viin see nii, sest ma juhtisin. Ma räägin väga lühidalt, ütlen. Et tõlkige ka sellele noorhärrale. Kas te saate aru? Enam natukene. Pärast, jah. Et ma tean sellepärast seda poliitikat. Et ma tean sellepärast seda poliitikat hästi, et ma juhtisin Eesti Demokraatliku liitu. Eesti Demokraatlik liit. Ma kirjutsin nüüd ka, et me oleme praegu järglane. Ja Eesti Demokraatlik liit korjas Nõukogude liidu ajal, kus piketid olid lubatud, kus ei pidanud ühtegi luba küsima, mitte iialgi. Me tegime raeva platsil 100,000 allkirja, korjasime kõik. Ja inimesed tõid meile, toetasid meid ja nii edasi. Aga siis üle öö pandi kinni. Pandi kõik väikesed erakonnad kinni. Kuigi. Vabandust, et tulge natuke siia poole. Ma ei hakka teist korda üle rääkima. Te tahtsite ju küsida, et see ole. Tulge natuke siia poole. Ei, aga ma vastan kõik need küsimused, kui ta on lahtud siia poole, sest et ma ei saa ka oma hääle ära kaotada. Selleks nimaist. Ja, et Eesti Demokraatlik erakond ja kuidas tehti poliitikat siin, üle öö, meil oli peaministri allkirjaga, et meie ainult ise saadame ennast laiali, aga ei, üle öö muudeti seadus. Ja kõik löödi laiali, kõik väikesed. Ja sellepärast tulidki ainult need suured tohutud rikkurite erakonna. Aga rikkur, mida ta teeb, me teame kõik, mis rikkur teeb. No ta vaatab, mida ta tegi. Aga me lõpetasime nendega, me ei teata läbi nende. Ja sellepärast inimesed ei saagi eriti teada, et me läbi linna valitsuse midagi ei teata. Mitte midagi. Jah, väga tore, et ära läheb. Võibolla seal on veel üks inimene. Jah. Vabandust, kas te tulite siia, jah? Me võtsime igasugust väiksed lipud kaasa, et tulge lähemale. Tulge lähemale, jah. Mida viib, ma hakkas sadama vahetada. Et palun tulge ja küsige kõiki küsimusi, et ole? Jah. Et tulge ja küsige kõiki ja ma vastan kõikile küsimustele. Selle pärast, et... Jah, et siin on nagu vähe rahvast ja see, kus ma ei hakkanud ise võtma ja võtsin ainult, et inimesed teaks, et me oleme ikka Eesti meelsed. Eks ole? Need väiksed lipud. Jah, mida ma spetsiaalselt kogusin, eks ole? Jah, võibolla, et ma lasen, võibolla, et hakkab küsima. Aga see oleks tähtsalt tähendanud seda, et me anname Eesti riigi ära, eks ole? Ja siis ma tegin kolm korda, peatasin liikluse. Peatasime liikluse. Jah, aga... Kõige suuremad tol korral Eesti businessmenid ja kõige kuulsamad maksid selle mulle kinni. Eks ole? Et ma ei ole ise midagi pidanud tegema, et mind on alati toetanud tõesti kõige kuulsamad, kõige rikkamad inimesed. Siia ma olin vähe. Ja toetanud minu loomingud sellepärast, et ma olen kaks korda alustanud täiesti nullist kõike viimseni. Ja kõik asjad on sujunud normaalselt. Selles, et algul sai panna reklaame raamatuse peale. Eks ole, see ei ole lihtsalt minu järgmine. Ja sain ühendusi panna sisse raamatutesse. Ja sellepärast ma saingi alustada ka kirjanikuna uuesti. Ja siis ma kirjutsin esimesena vabadussõdalase. Kas keegi tahab kuulata?
avaldusele alas, labürint on selle raamatu pealkiri. Aga mitte keegi, mitte kuski. Tähendab, kui sina ei ole nendega ühes kambas, kes seal praegu üleval on ja kogu aeg on üleval olnud kas reformikad või keskerakond, kui sa ei ole nendega ühes kambas, siis sind ei lasta mitte kuskilt, ei lasta läbi. Mitte iialgi, sinu raamatud ei panda kuskile välja, eks ole, ja nii edasi, nii edasi. Ja mitte keegi kuskile ei kirjutanud, kuna, kuigi ma kirjutsin Vabadus sõdalastest romaanis ja romaani pealkir on Labürint. Labürint. Ja siia maani, et te teaksite, siia maani ei ole nad üleval parlament, ei ole rehabiliteerinud vabadus sõdalasi, kangelasi, kes lõid meie riigi. Eks ole, mul on täiesti selge pilt asjadest, et kuidas me võime kaotada jälle uuesti oma riigi. Kui me oma kangelasi, eks ole, kas paneme vangi, Johanne siin, minu onu, või nii edasi, okay, eks ole. Räägime nüüd maskidest. Räägime nüüd maskidest, palun, hakkake esitama küsimuse. Seaduse vastu, kuidas me saame olla vastu selle ja kuidas me saame seaduse vastu? А вот это человеческий мозг высушенный. Ага. Это вот этот биоробот уже. Правильно. Нет, так это они нам показывают, а мы не сопротивляемся. Это не правильно. Конечно, это же дерево. Дерево это... должно быть зелеными листьями, видите? А здесь высушенный мозг. А это реформисты и социалисты. Абсурд, стоимость. Это не было иаги, мигит вабады стоимость. Я весь демократ. Мы тут все мани рахуют саму. Мы тут вая вон лица. Лохтен, что ли, вая вон миллион. Aga ma kirjutsin ka, et Eesti demokraatia kavas. Eesti kodanik erakond on Eesti demokraatia on järgmine. Et me oleme juba teinud suuri asju, me korjasime 100 000 allkirja kokku, et teha iseseisvusreferendum, astuda välja Nõukogude Liidus. See oli esimene idee, mis oli Nõukogude Liidus. Esimene, see oli eestlaste idee. Aga selle varastas ära see samane rahva rinne, kes seal asub nüüd. Varastas selle idee ära. Kes nädalas kirjutati, et nemad tegid kõik ja need asjad, see oli ainukene kõige tegis, mis tehti. Vahe lust on selle meil, seda ei avada meil, mitte kuskil meedias. Meil ei ole ei vaba meedia, meil ei ole ühtegi vaba asja, absoluutselt. Ainult politseis on väga tore, et meil on hea väärtu. Ma arvan, et kiidan meid, see see sõnnavaline nubedamas, kõige nubedamas üldse on. Vaata, muust on helme, ka sall tarkid on. Ja siis ma teatan nendele ka rahulikult, eks ole. Praegu nad arvavad, et noh, et ei tea, mis võib toimuda. Eks ole, ma alati olen saanud kõik load ilma mingi probleemita. Isegi kui ma eksis, nad helistavad mulle, parandavad mind mõnikord, eks ole. Ei, väga hästi. Kõik on väga hästi läinud. Ja ma teatan, eks ole. Kõik on registreeritud. Ja nii edasi, väga tore. Ka Tallinnast, eks ole? Jah, väga hea. Me tuleme siis kõik kohale, eks ole? Jah, Tallinnast. Ja. Mina pean tänaseks minema, et on ja. Tore ja, näha. Väga ja, hea. Ja siis siin, kas siin kell kaks iga pühapäeval? Eks ma hoian nüüd, ja. Silma peal. Ja kas kell kaks? Ja kui vihmas ajab, siis oleme sinna all. Eks ole, siin on ka tavaline. Kui me tegime neid üritus, eks ole? Või siis enda juures, eks ole? Eks ole? Ja. Me tegime selle pärast, ütelge kõigile, et esmastajad oleks saanud ära teha. Aitäh, eks ole, loogilis. Siis oli juba keelatud. Ilma maskita üldse käia. Eks ole, me poleks saanud mitte midagi teha. See on siseruum, mina olen väljas. Ei, see on igal pool, absoluutselt. Ma kuulasin väljas, et kõva. Igal pool on esmaspäevas kohustus. Ei, no see, nad on juba pabinasse läinud natuke, sest nad teavad kõik, mis toimub. Sinna all inimeste uvas, nad teavad kõik. Eriti kui minu nimi on seal sees, siis nad on kõigega kuulnud.